Baibal rel ka duhmi cu Salm Salm 25nak cang 8 in pakua tiang si. Bawipa cu a ding i a ṭha. Misual mi kha an zulh awk a simi lam cu a cawnpiak hna. Mi toi i aa dormi kha lam ding in a hruai hna i a duhnak kha a cawnpiak hna. Baibal Cathar chungah Jeim dal linak cang ruk in. Sihmanhsehlaw Pathian pekmi vel cu ceunak hmanh cun a ṭhawng deuh chinchin. Cathiang nih a ti bangin Pathian nih aa porhlawmi cu a doh hna i mitoi i aa dawrmi kha vel a ngei hna. Pathian nih aa porhlawmi cu a doh hna i mitoi i aa dawrmi kha vel a ngei hna. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hmasa hna. Voikhat cu pulpit ah phungchim dingin ka kai hnik lio ah khin Mandalay kan Khrih kan biakinn chungah Pa Lun cu kan Khrihfa upa a si i a kuh tuk. A cawl len ko. Aa chawh len. Ziah Pa Lun na cu pulpit kai la ma ti cu na um e ka ti. Ka khuh tuk i pulpit ah kai kho lo ding ka si caah ka aiawh in mi kawl kaa tim ti. Mah cu Pa Lun cu ka tlaih i thla ka cam. Bawipa, Pa Lun a khuh tuk i pulpit cung kai a ṭih tuk. Khuhter hrimhrim hlah Bawipa ka ti mah bang cu thla ka cam. Mah cu pulpit ah kan kai i khuhhrin a nei cu. Mah cucu pulpit cungah kaa khat hmanh a khuh ti lo. Kan rak ṭumi Pa Dun voi zeizat na thla na cam tawn. Minute pakhat thla ka cam bak ah na khuh ti lo kha a zungzal i thla cam lo na khuh ti lai lo ka ti. Voikhat cu kan zung phunpawi kan tuah lio ah Mongko Khrihfabu kha khualei tlun an i tim. An pastor pa Reverend Mi Aung fapa cu a ṭap tuk khi si. A hmai ah ṭhut ding khi si a nu kha chungah lut ah chuak a ṭap tuk. Khuaci mui a zei ti hmanh ngam awk a ṭha ti lo khuaruahhar si. Ka tei hi a lu ah khan Bawipa Zami fapa a ṭap tuk kan kal kho ti lo. Atu hrimhrim ngamter kal cang hna seh ka ti. A ngam bak. Motor cung an lut. An kal. Le mah hnu ah ka lungthin chungah a hung chuakmi cu kan ca i thil tuah dah hnga ding ca i Bawipa hi kan caah hin a hme bikmi a um kho lo. Kan nunnak chungah Bawipa aa thlak zia hi a hme bik zong aa thlak i a ngan bik zong aa thlami Pathian si. Voi tampi cu zumhnak kong zongah kan nunnak kong zongah mi kan daithlang tuk. Bawipa ca a hme tuk rua tiah kan rak ruahmi a tampi pinah Bawipa ca cu a tam tuk rua tiah kan rak ruahmi a tam tuk. Pathian ca hin a hme bikmi a um lo bantuk a ngan bik zong um kho lo. Mah caah cun ka zung ah hin ca ka ṭialter hna i pacing ka ṭialmi ka tarmi cu The Lord is my answer timi ka ṭial. ဘုရားသခင်သည်ကျွန်တော်၏အဖြစ်ဖြစ်တော်မူ၏ti ka ṭial. Zeicahtiah Bawipa sinah hin ka ca i ka halmi question bia ka halmi a phi kho lomi pakhat um lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A phi kho lomi a um lo pinah a neih lomi zong pakhat um lo. Zungput na kal i ka zung ka thawh tiang aa tel i Australia ram ka rak phak khawhnak hnga ding ca thil tuahnak vialte chungah Bawipa a thlak dih. A hmasa bik ah hika hmun ah ka hung phak khawh hi a sunparnak hnga ding caah a si caah Bawipa ka thangṭhat. Visa ka luhnak tiang Bawipa aa thlak. Sayapa hi ka hmu bal lo. Peng ah hi ka hmu bal lo. Pa hmu tu hi cu a ngakchia tein aa um kan si. Pastor ding ah ka zuahmi a si nain pastor rian ṭuan lo Khrihfa upa cu ṭuan lengmang. Ai Pathian rian ṭuan ding la hi ka mitthli naw tla cu ka ṭap cu hi hi. Asinain Bawipa nih a kan zaangfah tuk caah umnak bu ah hruaitu pakhat ah cang zungzal i kaa lawm tuk. Peng ah le sayapa hi ka hmu bal hna lo. Email ah kan i tong lengmang i hawikom ah kan cang. Na visa ka luh tik zong ah hin sayapa i hawsa kha Pathian nih tein thlua chuah i working week hi zarh hnih Australia tanzung nih kan neih i a si ti. Keimah nih zarh khat in hmuh ka duh. Caan ka nei ti lo. Ka visa luh zong a tlai tuk. A si kho lo an ti. Pathian hmaika a si kho lomi a um lo zia cu zarh hnih a tlin hlan ah visa an ka pek. Mah cu Mandalay ah ka kir tak, telephone ka chawnh. Visa rak la cang, atu ni hin hrim ah rak la law, nai hlei khat ah ka phak ding Mandalay ah ka um e ka ti. Asia cu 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 ni khat ni ah hung la ko tiah ka rak lai ka rak lan chi. Na cu cu Pathian nih kan nunnak chungah kan sinak vialte a Bawipa a kan thlak sia kha le hi Khrihfabu Pathian nih thlua an chuah hna timi ka hmuh tikah nan ka dawt i nan kan zangfah i nan zawnruahnak ruangah hika hmun ah ka phan. Pulpit cungah ka hung kai i khika ah khin hmanthlak ka hei hmuh. Hmanthlak ka hmuhmi cu Pope hmanthlak a si. Na ka lung ah hung chuak cawlmi cu nizan immigration ah airport ah Roman Catholic immigration pa nih a ka don. Ah, hi Khrihfabu hi Laimi hi Pathian nih a kan zaangfah hrimhrim ko tiah ka ruahmi cu a ka dawn i a ka check cang na number pakhat ah kal passport immigration bak ah khan a hung dir i ka passport cu ti khin an mi tuah cia ma ka the lo a hnu le a hung dir i ka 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 ca te kha zo bia tampi a khan pastor ka si fiang te ka chim ve a min a thu cu khoi ka dah um ka thei ti lo ka ra lut i pakhat pa nih immigration pakhat cu si ko lai ka caah cun number pakhat na ka zawh a ka ti number pakhat cu ka zawh lengmang ka zawh lengmang i a donghnak ka pha aa phih nu pakhat a ra i a ka on piak la ka kal ta hoi khi ka va kal te ka dir peng ka dir peng tikah cu immigration pa cu a ra ṭhan amah hrimhrim cu a ra ṭhan amah hrimhrim cu a ra ṭhan i amah nih cun hika hin ra ti khawng a ka chiah na ca te hung ka pe ti pastor na si maw ka si ko ka chim dih ka um tu nih Kawlram cu underground na si maw ti zong ka hal ka um kho ti lo i nangmah hi zei bantuk dah na si Khrihfa na si maw ti ka hal pe Zeicahtiah bia hal ning kha khi kei khi ding phun si ti lawng hawikom bia hal ka hal tikah a si RC Roman Catholic ka si ti ka thil kha ka phurri kha a tam tuk i a kan lak a ka zoh piak cun lak ding lawng te si an thi ka thil kuat ka phurmi pawl kha ka thin cu phang pah ka pongkam kha an hlai piak dih hna an thil te an ka rang tiang khin chu hna hiti tummi te tiang khin an lak piak ka hmuh ah khin pakhat hmanh tang lo in ka thil lawng ko le ka tuah piak lai ti cu ka ruat pah pakhat te hmanh a ka check lo a ka phih piak than i acid ka thei hoi ti lo i a hung ka thlah ka chuah lo tiang ka thlah la cu zong cu Bawipa thangṭhat lo in ka um kho lo pinah nan biakinn nan umnak zong Roman Catholic biakinn a si pinah a ka dongtu zong Roman Catholic a si i nihin zong ah biakinn phung ka chim tikah Bawipa hi Laimi ca hin a ṭha hrimhrim. Kan Kawlram hna cun arasi le kanmah Khrihfabu arasi lomi hna cu cuti cu kan i kom kho lo. Hika hmun ah cun Laimi zohkhenhtu ah Bawipa nih arasi Roman Catholic hna a kan pek i an sinah lawmh lo awk hi a ṭha lo i Pathian cung zongah lawmhnak bia chim lo awk kan ṭha lo timi kha Hmasa bik ah lawmhnak bia ka rak chim hmasa. Ule nau na ni hin hi ka bia chim thawngṭha chimnak he cun ka duh herh kong he si lai ca tlawmpal a sau lai. A ruah zia nan ka thiam lai. Hi pin ah cun Pathian thawngṭha hlei in chim ding kaa tim ti lo. A si khawh chung thawngṭha bia lawng chim kaa tim lai. Ni hin te cu sau deuh ka chim sual ahcun a ruah zia nan ka thiam lai ti kha hmasa bik ah zangfah nawl kan duh ta hna. LABC ka um lio ah hin keimah hi a hlu khan kutdawh kal hi Pathian nih a ka pekmi a si rua tiah ka ruah lo nain ka kal lengmang. LABC Lautu ah ka um lio Dr. CK pha kan an kal cu. Kan zung kan phui ka inn sak ding kan i tim cuahmah lio hin kan kal pha kan cu pha kan a paw kha si a pawt ka te khi si. Kan ka li Tuluk zong kan hrial lo kan hmuhmi paoh kha kan hal ko hna cu. Na Tuluk pa nih a chimmi cu zeidah si tiah cun nannih cu Khrihfa nan si ti a ka ti aw kan ti. Cun nan Pathian cu zeizong vialte tuah khotu a si lo maw? A ka ti. A si ko ka ti. Ziah a hlu cu na ral a ka ti. Le ni pakhat ka the lo, phaisa zong a ka pe lo. Mati cun kan kal ta. Cun Mawuan ah kan phai i Pacung kan ti, vuangtu mi si. Pacung atu cu Khrihfa pa chachian na ṭuan cang. Cu lio cu zu a ding tuk lio si. Phe a kah. Phe a kah nak ah cun kan hrial lo kan va hal. Phe a kah cuahmah cu a ka chawn cuahmah kan hon ka chawn cu a ka chawn ve. A hlu cu a rak ka pek i zo lo bak hi tin a hung ka pek i. Zeiti awk ṭha a hlu haltu ka si caah cun fang kha zong a ṭha hem. A zeiti mu a ka pek zong ah a hlu ka ngah ko ahcun ka lak ko. I mah hnu ah kan cu na ring si atu kan zung ZBC ka phan i Prayer Mountain thlacamnak tlang Centenary caah tuah ding a si i keimah kha ramdang an ka thlah. Ramdang kal ding ka si i Reverend Inn Hlawn Piang nih MBC zung ah kan riak ṭi i a ka tawlrelpi. Cucu airport ah thlah ka a hau tuk ko nain thlah ding zong ah GFCK cu amah fialmi ka si. Airport ah thlah ding ka si ko cu. A chimmi cu kan thlah lai lo ti. Fimnak cawn ding a kal ding zong na si lo, thawngṭha chim an i aumi zong na si fawn lo. A hlu hal kal ding cu kan thlah ngam lo a ka ti. Ka phil kho lo ti. Ka tu si a si. Asinain aw si ko seh keimah te lo in Singapore ah ka kal, Malaysia ka lut, Korea ka kal. Pathian nih a ka zangfai ting zakhat. Ke baya khan Chinese tang an tuah i timel zong kan chuak i atu ah tlakro zong an dawl camphiu ci lawng a tang. Pe chuan pe kho rih lo. Rianṭuantu kha kan um ti ka kan um ti lo caah. Na Singapore ka phak lio ah hin ka ruahnak bantuk a hlu ka ngah ti lo i lak ki bal ka pek i ka ṭhen sa. Vei ah Sizang nule cun Hriphi pa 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 he si rua ka ti anmah inn ah ka tlung. Le Pathian nih a ka zangfai ka ka hung tlun tikah hi phaisa cu piakhat mi ka sinah cun an pe lo. A hung pha taktak mi ting zakhat si. Mah cu kan dir i atu cu pehzulh lo ri lo in a um. Cu hnu ah Mandalay ka pha i hramthawk cu ka si hoi, kan si hoi. Mandalay ah Laimi ca inn sak ding a si, Laimi riahnak, Laimi kan neihmi inn pakhat hmanh um lo caah 2004 in ZBC nih association an kan pek. Association an kan pek i Laimi kan umnak cu diaspora mission ah aa thawkmi si. Chin away yau ta dana kan ti. Cuni zan zong sapa zong ka ti lengmang i Laimi cu nanmah zong hin diaspora nan si. Fellowship nan si. A bu in dir awk kan ṭha lo. Cucu Laimi kan i zohkhenhnak ah Pathian mi pu in a ṭha bikmi lam a si tiah sayapa zong ka ti lengmang. Pathian a kan dawt tuk caah hmun-dang kan phak tikah RC um ti lo, UPC zong um ti lo, AG zong um ti lo. Bawipa pumkhat kan sinak cu kan langhter i chaklei a ummi Kawlram chung Khrihfabu vialte a khua kip Khrihfabu kan tuah kan tuah i 21 kan tling i association dir si. Cha chairman pa zong kha AG si ko. Secretary pa zong kha RC si ko. Laimi vialte kan tling dih. Cucu kan dir i mah hnu ah khan atu kum ah hin Khrihfabu pali an i chap. Pathian zaangfahnak in Naypyidaw aa chap, Myitkyina aa chap, Tamakhan Phakan Tamakhan hna Phakan hna a cil tiang min ah nan um men lai. E Phakan Tamakhan ah cun Namkham cu khika le Namkham ka si loin Tanai pi nih ummi KIA ram chung ummi Laimi kuli hlawhnak sui an cawhnak hmun i ummi Namkham khua ah kan dir i ma pali cu aa chap i 24 kan si. 24 kan si cu 24 te he cun association pakhat kan dir i atu hi a kum ruknak a kum hra kum ruknak kan si atu hi kum ruknak kan si. Kum ruknak kan si i cu ahcun kan rak tinhmi hrimhrim ah hin Mandalay ah Laimi inn pakhat kan nei lo biakinn. Reverend Dam Nang Zomi Baptist Church timi hi biakinn pakhat um. Mah ka kan biakinn ah hin Reverend Van Bik a ruak an chiah. Reverend Van Hre kan rak chiah bal. Asinain pawngkam mi nih an kan sian lo. A kan sian lo tikah U Bawi Hu nupi a thi tikah Reverend Thawng Hmung an kan chiah. U Zamma Malaysia a thi tikah Alo dama si lu biak ma nih zikhi kai a hla nih mah ka ahcun kan dawn kan chiah. Mi an hmuh hlan ah khuamui hlan ah kan kalpi. Nikum ah cancer a zawmi Tahan in pakhat, Hakha in pakhat an thi. Cucu khuamui hlan lengmang in lo kan nei caah kan nei lo caah kan kalter lengmang. A zawmi cancer ah a rak i thlopmi Laimi Mandalay an tam tuk. Mizaw a zualmi, thlop a thei lomi, hawikom salo a nei lomi Mandalay siizung an tam tuk. Lacu bantuk vialte zohkhenhnak hnga ding cun Laimi nih inn kan herh hrim timi kha association nih a hmete kan si ko kan i hmaithlak. Ting 3 le ting 80 in pe 180 pe 80 in hmun kan cawk. Thawng nih le kum ruk ah hin delegate kan tuah i thawng nih le kum hra ah phunpei kan tuah lai tiah biachahnak le pakhat kan nei rih lo. Phaisa zong lo, inn zong lo. Kum khat a rau ah ting za le ting sawm ting 380 E ting ting 30 in inn pakhat kan cawk inn hmun kan zuar ṭhan ting 60 ah kan zuar ṭhan. Ting 60 cu kum khat a ti hlan ah 110 ai kan zuar khawh. Kan inn hmun pakhat cu cu kan miak. Mah lio ah cun ka thinlung cu oh puisa timi hi mah hi si. A ka thinlung ah hin ka duh lo lai ma cu oh inn hmun a zuartu pawl inn hmun puisa thuan tu pawl ma cu an lai ka ti. Kum khat bal ting 150 miak hi inn pakhat inn hmun pakhat kha. Atu atu cu ka tuan lo eh ka thinlung puisa a hlok ning kha ka hung thei. Mah hnu ah khan America na inn hmun kan cawk hnu ah USA ka kal. USA ka kal i tingdang ka va kai. Evangelism and Literacy International Tulsa ka kai. Keimah lansai bak in ka kal. Tulsa ka phak lu ah hin hawikom tete nih ka vahnak dingah air ticket kha ka umnak ah an ka kuat dih. Pathian a ṭhatmi hi Lai umnak paoh ka phan dih. ICBC in Indiana Chin Baptist Church ah voikhat phungchim ah dollar 15,000 a tla. Dollar 15,000 bak si. Cucu pro nih an pekmi si. A thaizing ah news a hung chuakmi cu Damia a kan ṭaih timi ca chuak. Zeicahtiah an maw lo a holh zong ka holh lo ka nih zong a chia pah nain kan Khrihfabu chungah zing khat ah khat zatzat amah duh buin phaisa a khawl kha a ṭaya maw ṭaya lo timi kha news ba amah bulletin ba kan chuak ko cu. A ṭaya maw ṭaya lo ti cu zeitin dah an va ruah cio cu ka thei lo. A ṭialtu pa pa nih khan cu cu lungthin cun a ruah. Bawipa ka thangṭhat ko. Cun Reverend Thawng Ling te church ahcun thong dollar 10,000 a tla. Daniel nih a ka timi cu CNF ramtangmi hna caah hi kum khat chungah kan khual i dollar thong hra kan chuahpi kho lo ti. Na cucu cu te cu kan ratpi i cun ka association Hakha a ho kan rian lo lu kan kan dih. Laimi zapi si ram chungah zapi si zong nih an kan pek dih. Pe 90, pe 30 dot nih tlak rawh. Pe 20, pe 40 tlak rawh dot khat kan sak. Thong nih le kum hra October thla phungpuai kan tuah. Kum thum bak ah Pathian nih phungpuai phungpuai tuahnak kan pek ve. Ting thong kha kan dih. Leiba ting za le 70 le o da dai vialte tuah rih a si lo. Keimah hi ṭham hlei lawng ṭial ṭuan khawhnak UMCD ah ka nei. Upadi ah zat Baptist tamai Baptist kan sining hrimhrim ah GS cu khoika hmanh ah ṭham ṭhum Reverend Sang Oi lawng lawng kha ZBC ah kum kua ṭuan bal. Sang Oi ro ka ka co. Zeicah tiah leiba tam tuk na nei i hihi na chawn na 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 cham ta dih lo ahcun na chuak kho lo ka ti. Tingza le 70 leiba a um pinah tlang kulnak vialte pakhat kan tuah rih lo tikah khan a thar an hnu lu tikah an cau lai. Zeihmanh tuah ti lo inn zong an zuar chuan lai. Leiba chamnak zei an tuah thiam lo lo caah na tuan rih a hau tiah an ka ti i Kan policy le kan upadi vialte kha a hlawh cu an hlawh lo lai an pah lai ka tuanter. I cu ahcun Laimi siizung a kaimi tete cu bantuk ruak chiahnak tete a khan kan tuah. Cu tiapi innpi cu Laimi caah kan sakmi si ko. Family pahnih cu kan inn ah an um cang siizung a kaimi. An rung bal cang. I khat bantuk khan a si khawh nakhnga ti telephone kan herh i motor car zong kan herh. Cu nupa zung cu Laimi ca Pathian ah kan pek i Laimi inn kan nei cang Mandalay ah. Laimi inn kan nei cang. Keimah cu election nih a kaimi ka si caah ka ṭum te ko lai. Khoika dik ka va tlau te lai, nan sin zong ka hung phak te ko lai. Asinain Laimi ca inn cu Mandalay a tang peng lai. Zeitik hmanh a tlau ti lai lo. A cotu cu Laimi, a hmangtu cu Laimi, a sertu Laimi a si peng lai. Vanlawng cung ko le ka hawi le thla an ka campiak i ka rat lai hi thla ka campiak u a har tuk. I porhlaw si loin pastor pakhat ka si i ka rum lo. Asinain ka si a fak lo. Ka fale hi paruk an si, pathum hi graduate an si cang. Atu tiang ah leiba ka nei bal lo. Mi sin zong lei ka cawi bal lo. Bawipa nih a ka zaangfah tuk i ka nung. Asinain ka chan chungah mi hal lengmang ah ka kal. Ka rianṭuannak le ka cu caan ka hawile sinah ka rat lai thla ka cam i ka cam pio ka ti a har tuk. MCC Melbourne Chin Christian Fellowship zong nan ka sawm lo. Phungchim zong nan ka thiah lo. A sawm zong keimah nih ka ra lai ka timi si. Airport ah an ka dawn ahcun an vel a sau tuk an ka dawn si lai. Keimah nih ka ra lai ka timi si caah thla ka cam piak. Tiah ka ti thla zong ka cam piak. Ah, vanlawng cungah ka kai thla ka cam Bawipa. Pathian nih hna a ka ngamtermi cu Jerusalem a luh lio ah la pakhat cu aa hren ko kha an hmuh i va la u ti. Inntek hna nih khan zeicahdah nan la tiah an i ti ahcun Bawipa na herh ti ko ti. Pakhat ka lung a hung chuak ko cu ka kal ko lai Bawipa. An sian lo zongah chuh ko hna. An sian lo zongah chuh ko hna. A herh tuk cang Pathian. Hi phaisa hi ka hmuh lo i ka kir ahcun thong ka tla cang lai. Leipi ka bah cang cu. Ka nupi ca si lo, ka fa ca si lo, Laimi ca si. Bawipa a herh ti ti chim ko hna ka ti. Bang tuk ka hmang ngai cu. America na ka kal lio ah hin em tanzung pawl nih khan na kir lai lo ka ti cu. Bawipa ka kir ko lai timi zeidah an zum kho lo ve va chim hna. Pa rang mu ya kir ko lai tiah va chim hna Pathian ka ti. A va chimh taktak hna Pathian nih. Ka va kal ṭhan te cu fai tein an ka pek. Mandalay maw na zuan lai si lo le Rangoon na na zuan lai America lei cu ai ka ti salam cu. Cucaah cun u le nau hna nihin ah nan sinah ka rat tikah hin ah Laimi caah ti nan ka hmuh piak ding ka duh. A herh hrimhrim ko ti zong nan ka hngalh piak ding ka duh. Cun Norway zong nih an kan bawmh. Tu ka chim bantukin USA zong nih an kan bawmh. Atu cu kan lim kho ahcun motor kha zong kan herh rih pinah telephone zong kan herh rih motor kha cu khuahrum in nan dawnnak zong ah kan herh rih. Le cu vialte cu kan herh baumi cu a si bantukin visa hi thla thum ka ngah i a si khawh chung cun um ka duh. Na um kho ti lo nan ka ti nan ka kalter bel ti ahcun zeitin ah keimah te cu ka um kho hnga? Tun cu hau ko hnga. Asinain ka umter ko u. August thla dih hlan tiang cu ka um ko lai. I nan ka ṭhawl zaw hmun inn kip ah kaa ṭhial ko lai. Le cu si ca hika Khrihfabu zong nih nan rak ceih cia i cun thla nan ka campiak ce nan ka zawn rua bantuk te hin ka herh ka baumi ka ma tlin khawh nakhnga thlacamnak in teima tein nan ka chuahpi Pathian thluachuah chungah nan sian tawk siloin a herh bantukin nan chuah khawh cio nakhnga ding caah Bawipa Jesuh min in zaangfah ka nawl hna. Missionary nan ṭuanmi chungah hin ka zoh i kaa lawm ngaingaimi cu donang hi si. Donang. I ka pal lo ahcun a si men lai tiah ka ruahmi cu a si ko lai tiah ka ruahmi cu donang hi Than Pau Kung si. Than Pau Kung hi nan van a ṭha tuk. Keimah zapi si ka ṭuan lio ah, ELM ka ṭuan lio ah kan phauh. Than Pau Kung ah Pathian khuaruahhar a phuan cu khuaruahhar si. Vawlei cung zongah mission rianṭuan atu Zathang, Zathang cu thi cang. Naite ah kan thih tak. Zathang te pawl an ṭhung phauh Zathang cu thlaruk ting dan Kalaymyo ah kal i cuka cun a va kal i a zeihmanh ralkap pension si lungcuai pi mi si. Zeihmanh si rua lo tiah ka ruahmi pa hi si ko cu. Ah, hi ti ka zoh he Zathang hi Pathian rian a ṭuan kho taktak kha maw tiah ka nehsawh ngaimi si ko cu. Pathian nih khuaruahhar tuah ciammam mi. Khuachia an ṭhawl. An an boda pagoda le an phungki ve hin khoi hna bu. Zathang te kha an khuabawipa nih zan a thong a thong a thong hna i a thaizing ka cun a nupi biang tu phung. Zathang te a thong tu cu Zathang te khan si ko. Asinain a biang a phingmi cu ya ya ka u ka ṭha pa a thong tu pa nupi biang phing. Zathang kha an ra i tha dingah tha dingah an ra. Mah khan an rat hlan ah a thinlung ah Bawipa nih rian ṭuan i va kal aw thla va cam ti si. A tho i thla va cam. Khuate ah a rat tikah an ra taktak a inn hna hrawng i a rat tikah a inn a zoh i inn zong um ti lo. Zathang kha cuka cu um seh an va thah cang. Amah cu thla zu tan khuadei a va cam. Pathian nih va kal zok an i thah lai ti kha rak si. Khuaruahhar taktak si tua do do nang um. Hi Khrihfabu nih hi donak nan pekmi zong hi Bawipa nih thluachuah tampi an ṭuan ding tlakmi kha nan ṭuan i bawm tlak kha nan bawm hrimhrim. Naite zongah menu ting dan tuai ke ka kal minu sawm rong an ra donak zong ra ve. An har ngaingai Pathian thluachuah hmuhnak Pathian khuaruahhar deng in a tlunnak hmun a si. Hi Khrihfabu hi Pathian nih khua a chuah hna. Hi bantuk a har taktakmi hna rianṭuannak lam a piaktu hna Pathian nih thangṭhat lo awk ṭha lo. Nan kha chiah rero lo rian ṭha nan ṭuan. Mah nan ei nan ṭuan. A si lomi ah nan phaisa a liu a heu lo. Mah nan ei mi ah ta thlaici nan tu a kil hrimhrim na hmun do nang cu si siu si kum hra kai cang mi si. A fel tuk mi tar khi si. Cal zong hi ti tia pi si a cang. A hmai hi tia. A mui aa dawh lo tuk. Bawipa nih a hman tuk mi si do nang cu. Tidim mi si. Nan cungah lunglawmnak tampi ka nei. Nan thil tuahmi, nan rianṭuannak, kan umnak Kawlram, kan va kan vai kan kal kan umnak ah kan rak i thei tuk hna. Nanmah he aa hlawh lo tiang rian nan ṭuan. Nanmah nanmah he nan i phu lomi rian Bawipa nan pek hna. Hruaitu tampi nan bawmh hna. Khrihfabu harsa tampi nan thlopbul cang hna. Hika hmun ah Bawipa nan chia hna, nan ram a ṭha tuk, nan van a ṭha tuk, kan har tuk hna. Asinain ka ra ve lai lo. Nan ram a ṭha tuk i Bawipa nih Laimi sifah santlai hi ka an chia rimrim na hi a rami popo hi Pathian nih a hlei bak in thluachuah an pek hna. Vawlei cungah ram ṭha bik ah nan um. Cucaah cun kan ram le kan peng Bawipa ca a ngan bikmi rianṭuan zong rak i zuam peng u. Rathei khuaruahharnak tete le harnak nan ton zongah thlacam peng u. Rianṭuan lio le teimak lio ahcun Satan cu aa hlorh zungzal. Sinain a donghnak teitu cu Bawipa a si peng. Pathian sinah aa hngatmi vialte cu zeitik hmanh an sung bal lo. Sung ti nung lo. Jonah nih the victory is for the Lord a ti. Teinak cu Bawipa ta a si ti. Bawipa kan lei a ṭang. Bawipa nan lei a ṭang. Ṭih ning ka hmu. Amah belte cu Bawipa zong a ṭang lo, nangmah cu Pathian nih na ṭan lo ve ti ahcun ka cu ṭihnung tuk cang. Hi cucaah cun u le nau hna Khrihfa upa pawl le rianṭuantu tete zong nih ka chimmi tete kha ka rat ka in cun Austria ram chungah ka tlun ka kalnak ding tete zong Khrihfabu upa pastor te nih program tete zong an ka suaipiak dih cang i ka lung aa lawm ngaingai. Thlacam in nan ka bawmh lai, nan ka ṭanpi ko lai timi kha ka duh herh ka chim hmasa. Tuzing ah hin Pathian bia hi chim ding tampi kan lungthli cu a hung chuak i zeicahtiah vei ah khin naite ah Japan ah ka kal i church planting workshop ah zarhkhat chung kan cam i ka va kai tikah cahnah pakhat an kan pek. Cahnah an kan pek i zeidah si tiah cun mah ka ahcun kan ṭialtermi cu Pathian bia chim na duh tuk ko nain na chim khawh lomi asilo ahcun na chim lengmang ko nain a bia Pathian a zum kho lomi na ṭial khawh chung in ṭial law thlacam kan in bawmh lai ti si cu. Ah, bang na cu a hoi tuk lai. Ma tluk pastor kum 20 kum 7 chung tuan cang mi nih ma cu tuan lik cu kan ei tuk lai si tiah catlap cu ka lak i tial ka ti mai pakhat hum. Pakhat taktak ma ka lo chuak ko lo. Ma nu kha ka si har tuk e. Ma pa kha ka si har tuk e. Pathian nih ka chim ko a a thei kho lo cu tiah thinlung kekkuai ti lo siaherhnak pakhat ma a um lo kha. Mah lawng cu ka hung thei. A lau in ka lau. Bawipa zei hen ka tuah? Pathian zei hen ka tuah? Kum 20 kum 7 chung hi zei hen ka tuah Pathian? Australia hmanh cu pei Kawl ram ah an rak ka lau i nan ram a chia tu rau kan ti cu. USA hmanh cun pei nan ram a chia tu rau tiah kan au cu. Vancung khua ummi keimah nih hell ram ah tlami tiah ka au khawh hna lo. Au duhnak zia ka neih bal lo. Hell ram ah a min te a tla cuahmah mi zungzal nunnak a hmu cangmi keimah nih zia siaherhnak nei lo. Mah ca hin pei a tlau lio lengmang mi hna ca mitthli tlak in zan khua nih thla an cam hi si lai hi ka ti. Maw Bawipa cu ahcun atu hin ka hun thei ṭhan ka ṭial manh lomi atu ah minung pathum ca thla ka cam. Pa Bik, Zaw Sai, Kawk. Ma pathum cu sau tuk ka cam cang zu an ding tuk. Ma te cu ka ṭial lo aw tiah ka ngaichih ṭhan. Kha lio ka thin kha phang tuk cang pakhat man ka rak thei lo. Aw si. Va kal u law Ṭha ka va chim ko tiah Pathian nih a kan ti. Zei cu dah kan chim lai? Thawngṭha timi cu zeidah a si? A thimi nunter, a nungmi hna nih a thimi zawn ruah. Hell a tlami hna nih vanram a ummi hna nih hell ram a tlami hna zawn ruah. A si khawh chung chuah. Lam le biatak le nunnak cu keimah ka si tiah keimah dah ti loin ahohmanh vanram an phan lai lo tiah Jesuh nih a ti komi lamdang i vanram pha a timi vialte Jesuh lam i rak hruai ding cu ka rian. Ka rian. Mah cu ka lung ah hin biatak tein a hung ka tawng tham. Cucaah cun ka si khawh chungin nan duh zong duh lo zong ka duh zong ka duh lo zong Pathian bia chimnak in ka ca biapi ti um ti lo. Timi hi ka lung ah chuak. Eh, ni thaizing caan ah hin chan tlawmpal a chim ka duhmi cu toidornak kong si. Toidornak kong hi chanrelnak pahnihnak pasarih hleili Kan zoh tikah toidornak kong hi kan hmuh i cun vawlei Pathian Jesuh Khrih nun si loin Pathian nih ka hawikom tiah a aumi pa hi Abraham a si. Miriam le Aaron nih hnahchuahnak an nei. Hnahchuahnak an nei. Zeidah hnahchuah tiah cun Pathian mithmai ṭha a pe kha an zoh lengmang tikah hnahchuah. Aaron le Miriam cu unau ta far an si ko cu mu. Pathian nih kha kha a theih hna i a auh hna. Aaron ra, Miriam zong ra ve, Abraham zong eh, Moses zong ra ve. Nan pathum te ra. Kha Miriam le Aaron kha nan lut tuak u. Zeicahdah Moses cu hnahchuahnak nan nei. Vawlei cungah a nun a nem bikmi, toidornak a nei bikmi cu Aaron, eh, Moses si. Nangmah tham cu profet bantuk biahiti kan chim i mi ka in pe kan chim chin hna cu. Moses tham cu amah he pe kan i pehtlaih cu. Moses tham cu ka kai ve a herhmi cu ka chim peng cu keimah le direct kan i pe cu. Nannih tham cu tasin pe nan si cu. Ka hei tuak ṭhan. Ah, ziang. Moses nih Bawipa ka kal kho lai lo tiah a ti lio ah khan na thinphang hlah. Aaron na thei maw ti ka thei ko e Bawipa. Ka upe si cu amah kha khan na ca. Siangpahrang hmaika an kal lio ah khan Aaron Moses nih a chim bantuk Aaron nih tuah peng. A khuaruahhar taktak a chuahnak cu Aaron sin a si ko nain a chim taktak tu cu Moses kha a si. Moses nih Pathian Pathian nih Moses chim Moses nih Aaron chim ṭhan. Le ka chim duhmi cu Pathian nih hin Moses cu ka hawikom a ti. My friend, ka hawikom a ti. Ka duh tukmi pa a si ti. Lamkaltu ngan hlei thum ah na zoh si ahcun zei si papa David cu ka thim. Zei ruangah ka thim cu David cu ka duhmi ka duhmi a tuah duhtu a si ti. David cu ka hawikom a si ti. Zei ruangah tiah cun an thinlung kha duh tuk. An thinlung kha duh tuk. Zohar ngan hlei nga chungah cun nannih cu hawikom tiah kan ti cang hna. Sal kan ti ti hna lo zeicaah tiah cun kan nunnak chung mi vialte kan chimh cang. Mah caah cun Pathian he kan i hawikomnak ah a kan dawntu thil lakah pakhat ah tel ve mi hi porhlawtnak a si tiah ka ruah. Filipi chungah Khrih nih a neimi lungput nan nei maw? Jesuh Khrih cu zeitluk in a toidornak a nei. Pathian Jesuh Khrih Jesuh Khrih zong nih a thlacamnak kong zongah aa porhlawmi thlacam le a toidormi thlacam kha tahchunhnak a pek i an kan chimh. Farasi mi hna thlacam kha a chim bantukin nguikhoi khawltu pa i toidornak hi thla cammi a cohlan zia kha Jesuh nih a kan cawnpiak. Mah caah cun tu ka relmi Salm 28 ah Bawipa cu a ding i a ṭha ti. Bawipa cu a ding. Bawipa dinnak kong hi Genesis chungah kan hmuh cang. A dinnak ruangah hin mi hna a lai lo. Mi hna lai lo timi cu ha? Mi mi hmai a dal lo. A dal lo. Thleidannak a tuah lo. Nangmah kha thawhlawm a tam deuh na pek caah zeihmanh na si lo zongah Pathian Pathian nih khan na mithmai zong in thawhlawm cheuhra cheuhra na pek lengmang caah usan pe deuh lo. A bia bantuk ah nungmi Pathian si. Cucu a ding kan tinak cu si. Mithmai ah na pumrua zongah zei bantuk ah ka si zongah poi lo. Pathian nih kha ka zei ah a rel lo. Na satil hna le na ral hna le na ralkap hna kha zei ah a rel lo. Joshua pakhat lawng hmanh cu pei a kut hi ti a ti a ral vialte an tei cu. Bawipa nih a mit hna a thinlung cu pei thluachuah pek cu. Khat tluk kha pek ṭhawn cu. Na ruhnak ka ruhnak ka sinak i ua i pawl hlaw lengmang i mi hmaika phuan lengmang zong kha Pathian caah pakpalawng a si. Zeihmanh Pathian cia a tuah kho mi Keimah lung chungah rong um tuah, nang caah umnak hmun kha a um. Maw Bawipa, ka thinlung chungah hin um law, Ka mit ka hmai ka nunnak hi nangmah na nunnak na sinak a langhtertu ka si khawh nakhnga ti pei si cu. Cucaah cun David le Moses hna cu Pathian hawikom tiah a ser hna cu. Hawikom a si tikah Pathian nih a nunnak chungah khan a sinak vialte a chimh hna. Cucaah cu Bawipa cu a ding i a ṭha. A ding i a ṭha. Mi sualmi kha an zulh awk a simi lam cu a cawnpiak hna. Zeiruang na mi sualmi cu a cawnpiak khawh hna? Ka sual tiah an i theih caah lam hruai hna. Mi sual caah ra, mi zaw caah ra, a dam lomi hna caah ra. Ka dam lo tiah aa theimi, ka sual tiah aa theimi cu Bawipa na cawnpiak a hoi tawn hna. Ka tlamtling lo timi cu a tlamtlingter hna. Thla ka cam tawn tikah hin kaa lawm bikmi cu Bawipa, ka si a fah lio ah na ka rumter Pathian, ka hruh lio ah Bawipa na ka fimter. Scientist cu ka si lo. Midang bantukin vawlei cungah zeihmanh a ṭhun khomi a tuah khotu cu ka si lo. Sihmanhsehlaw ka herhnak zawn ah ka fimter cu Pathian si. Ka phutnak bantuk tein lam a ka hruai fimnak a ka petu cu Pathian si. Cucaah cun cu mi chambau ka si tiah hngal i mi tui ah rawr i Ka sual tiah hngalmi cu Bawipa nih a cawnpiak hna i lam dik ah a hruai ko hna. Mi toi ah a dormi kha lam dik ah a hruai hna i an duhnak kha a duhnak kha a cawnpiak tawn hna. Puarthau nak a neimi le i uahnak a neimi Pathian nih aa porhlawmi cu a doh hna i mi toi ah aa dormi vel a ngeih hna. Aa porhlawmi cu a doh hna ti. Pathian he aa tlum lo, Pathian he pehtlaihnak a um kho lo porhlawnak thinlung he Bawipa nih a doh. Cucaah cun toidornak thinlung atu hin hlasak tu zong nih hlarem zong an sak bantuk khan Matthai ngan panga pahnih mi chambau ka si tiah hngalmi cu mi longlong mi an si an va si dah Vancung Pennak cu anmah ta a si. A poi bikmi cu mi nak i kan thiam deuh zungzal, kan fim deuh zungzal, aa dawh zong kan i dawh deuh zungzal. Mi nak i mui mi chia deuh kan duh bal lo, thazaang der deuh kan duh bal lo, sifah deuh zong kan duh bal lo. Ah, ka duh pa nangmah nang pe ve nang cu na fim deuh ti zong mi pawl mi hlor zong kan duh bal lo. A cung a um zungzal kan duh. Mah nih cun pei kan lungre a kan theihter tuk cu. Mah nih cun pei kan thlan a kan chuahter cu. Mah nih cun pei kan cuai khawh lomi zong kan cuaiter kai ding na a fa ti cu. Mah nih cun pei kan tei kho lomi zong kan tuah cuahmah leiba hna tampi a kan a, a, a kan neihter cu. Kan nun chung paoh rathei khuaruah kan petu cu porhlawtnak a si. Mi tei duhnak a si. Toidornak thinlung nih kha a tuah bal lo. Cucaah cun toidornak thinlung mi chambau ka si ti aa hngalmi cu mi lunglawm mi an si zungzal lai. An nih zungzal lai. Na va kal zong ah khan hika na va thawng zong ah khan zeihmanh na hal lai lo. Tada na va cuai zong ah ka ka ngaithiam ko an ti ko lai. Angki leng na chuh zong ah ka chung zong hei lak chih ko an ti ko lai. Si ko lo mei? Porhlawmi cu angki leng cu chim hlah. Na sam pakhat te phoi zong ah pahra ka phoi ve hlan lo ah ti lai. Cu nun cu kan Baibal nih a chimmi cu mi chambau ka ti aa hngalmi cu mah le mah i hngalh si. Mah le mah, mah le mah i hngalhnak nih toidornak a chuahpi. Toidornak nih Pathian a kan hmuhter. Pathian a hmuhmi cu a duhnak kha a cawnpiak i a lam ah a hruai zungzalmi hna an si. Hoi khi Jakob khi Esau le Esau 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 le Jakob mu ma cu zeitik Esau khi Esau khi cu mi zei ruaram lo si ko khi mu an a pa ro zong kheng sa kheng kheng kha te a zuar mi te a tak mi te zei pek zong ah man nei ter lo pa si. Jakob khi a ro thil a hal i a zam i a hung kir. A tuanbia kan zoh tikah a lungthin chungah thil ṭha a ruat pengmi pa si ti a lang. Ka duh ngaingaimi cu mi toidor pa a si. Mi toidor a si. A hung kir tikah a chan chungah a upa lungfah bu in thlanmual liam lai a duh hrimhrim lo. A upa he i rem lo bu i thih ding kha Kan Mandalay ah pakhat nu nih a chimmi cu minu cu hlen pah ding si ko cu Pathian belte hlen ti si lo ti. Mah cu ka ruah lengmang cu philosophy cu minu cu hlen lengmang ding si ko cu Pathian kan hlen lo ko ahcun ti cu. Le Jakob nih cun a u lungtluanter lo kha ngaihthiam a u sin i ngaihthiamnak ngah lo kha Pathian sin ngaihthiamnak ka hmu lai lo ti thei. Maya maka a si khawh chung na u sin i ngaihthiam nak hu ding kha a zuam peng. A rumnak le a neihnak cu a umnak a ngan deuh ko cang. Upa sinah ro zong an hmuh pinah nupi zong pahnih nei ka nei cang. Thil lian tampi a nei pinah a hung kir cang. A u nih zeite a va si lo zongah a nunnak mah tin a dir kho cang nain a u ngaihthiamnak kha a duh peng. Pathian sin zongah a hal i Pathian zong nih a pek taktak i a u sinah hin voi sarih a kun an thawk. Ka upa ka ngaithiam voi sarih ba kun. Amah lawng a si lo. A nupi le vialte a fale vialte zong ka upa sinah hi kun dih. A min ah ka bawipa tiah ka bawipa voi sarih bak ka kun. Voi kha cu Moses in Korah nih a doh a tim. Korah nih a rak doh ciammam minung 72 ah aa sawn ciammam i Moses nangmah lawng na minung na si. Kanmah zong Pathian mithmai kan hmu ve ko tiah a rak doh ciammam i Moses cu Korah hmai ah a kun ti. A kun bak in a kun. Oh, thin sau tein ka ngaithiam ko. Tuzan ah kan zapi thla cam usih law Pathian nih thaizing a phi kan pek te. Cucaah cun toidornak thinlung nun nih Bawipa hi kan i pehtlaihnak Pathian sunparnak kan langh khawhnak hnga ding caah toidornak thinlung nih kan nun a ser i minung a ser. The victory is for the Lord. Teinak cu Bawipa ta a si timi cu hriamnam lo a si lo. Toidornak thinlung in ngaihthiamnak in a zungzal in teinak ṭhawnnak a neitu cu Jesuh Khrih cu a zaangtu a si. Cucaah cun nihin ah hin Khrihfa kan nunnak chungah kan rak biapiter tluk in kan rak zulh khawh lomi cu Jesuh zong nih Paul zong nih Filipi Khrihfabu hna a cawnpiak bantukin tuidornak thinlung saya vanram uk kha a chung taktak cu ka thei lo i aa tuidor ko lai ti tuidor ka na ring ah a ra cu ka chim lengmang ma cu kan i zong a sak ngai tu Wei, na ring khan a ra i na ring ah kan cawnpiak i khua hrang ah kan kal. Cho kan kai i nubu nih an rak kan don ko cu. Nubu nih an kan don i kanmah lei cu lungdawn te kha an kan don i a vei ka mafla puan an i tak hung tete khi vei ahcun lung ah khan lungdawn ah kan phah piak ko cu. Kei cu hmai ah ka kal cu LABCC ka tuan lio si. GS pa ka si cu mu tu lio kha. Ka ka lio hi an phami cu GS ṭhutnak si ko cu. Keimah ka ṭhu lai vanram uk nih a a a a rak ṭhu ve la a nupi sama sele kai ṭhu ve la. Cu kanmah nak ah a ngan lio mi um ti lo. An dawn mi lakah cun an phah ko cang. Ka va kal i hmai ka ka ṭhiam cu ka check ka ṭhu colh. Savan rong a ra hna chawn lakah va ṭhu. A nupi a ra hna chawn lakah va ṭhu. A zei ti maw ka thei ti lo. Dir lo ka dir thiam ti lo. An kut tlai lo ka ngam ti lo chawn lo ka ngam ti lo. Mi an kan chawn ah khin te an kut tlai hna. Pathian bia a chim ahcun mei tluk in a ṭhawn. Ṭhawnnak a nei. A nunzia nih toidornak thinlung a langhter zia ka zoh tikah zohchunh awk tlak hrimhrim a si ka ti. Kan nunnak chung mi cu a leng ah kan langhter zungzal. Cucaah cun vawleicung khuaza ram kip ah kan umnak paoh ah Pathian fale hna Jesuh lamkaltu hna cu Jesuh nun a neimi a si. Cu Jesuh nun cu toidornak thinlung mi te a si. Tangdornak thinlung he mi te kha a si. Cucu ni thaizing nihin kannih vialte zong nih kan neih lo sual zong Bawipa sinah hal usih law keimah lung chungah rung tuah nang cang Bawipa ka sinah rung ko cu lawnglawng ah toidornak thinlung ka nei hnga keimah hi cu mu Pathian aa porhlaw tuk i hlawn cikcek law nangmah rum law toidornak hi ka cawnpiak ko. Cu nun he cun na sinah ka hung phak khawh nakhnga lam hung ka pei ko tiah thlacamnak he tuzing ah thaizong la cio si tiah Jesuh Khrih min in sawm kan duh hna. Kan chim khawhmi cungah Pathian nih kan ca thluachuah kan pek ko seh. Amen.